Kugira wiyumvire gushira hasi diplôme uze kwiga guteka, mu gihe usanzwe ivyo tubimenyereye ku bo twita ababoyi, abayaya, mon frère, iyo motivation yavuye hehe? Mutaje numvise ngo ko biri kose ngo mwarakoze ibishoboka byose ngo mutorere zimwe mu ngorane ziri mu rwaruka, cyane cyane uruheza amashuri, murakiriye akazi. Muta mu bintu numvise mwakiriye ni ibintu bitangaje. Muvuga muti abantu bakunze kugira abantu bagwara baba mu bitaro, ati nubwo tutari abaganga, aho turafise serivisi tugomba gutanga. Ati ba bantu bibaruka bagira abana hariya mu miryango, ta hose dufise serivisi tuzobaha, co kimwe ku bagwara canke kwipfuza kurya two kurya twakanovera. Ibyo byose ngo murabitanga. Mute dusobanure neza ivyo bintu ivyo ari byo. Yego. Mbega uno munsi abantu baturerera abana ni bande? Ugiye kuraba uno munsi, umupfasoni wanje arondeye umukozi, arondera umutoyi kandi azimbutse. Abwira uwaruguru ati: "Ndonderera akana kataragajura, kakiri gato kandi kazimbutse." Ako kana ugaca usanga ni akana gafite imyaka 12, gafite imyaka 13, kahevye ishuri kubera kumbura nyina yapfuye, canke se na nyina babanye nabi, canke naho ubuzima bubi bafise. Aka gaca kaza rero bakanzaniye, je ndagategera kuri gare du Nord cyangwa umugore wanje tugategereye. Nta n'umwe akeneye kumenya uwo mwana igituma yaje iwawe. Ugaca umukoresha, urumva, ugaca usanga ni umwana aje kurera abandi bana nkawe, afite imyaka 12. Mu bisanzwe umwana afite imyaka 12 tuzi ko ari ku ishuri nk'abandi, byategerezwa. Ahubwo no mu mategeko birahanwa, umuntu adafite imyaka 18 ntuja kumukoresha. Usanga n'udutelefone mwari mufise ari twa fake. Dukoresha, urumva dutegerezwa kuja hamwe. Tuvuze ngo tuje ahatandukanye, ya mamega tuyasabikanya gute? Tuvuga gukotiza rero amafaranga y'amamega, turiyumvira iyo tuzoja, turageranya umuntu aba ahagutse yitwa ko ahagutse. Okay, ca turatangura kwiga addition, ice turihira za $600. Wow, bivuze ko uyu muntu mwebwe aba yizi iwanyu akaja gukora ivyo, afise experience yo kugwaza umuntu. Yego, barize. Ico gihe babigishiriza, turagiye baragenda ntuze baragira ama observation kwa muganga, akabwira ati: "Agatanda k'urwaye naka, ibyo bakoresha ni ibi, thermomètre bayikoresha gutya." Okay, yes, tubaramutse cyane, tubaye ikaze. Je ni Omdi nyuma ndabipfuriza amahoro y'Imana n'abantu, amagara meza n'amafaranga, kandi ndabinababwire ko mwahisemo neza kudukurikira. Ibyo nyene mvuze, reka ndanabyipfurize Monsieur Zeno ari imbere ya kamera. Mutama, tukuramutse cyane. Ego, twe nawe rero turakwipfurije amahoro, amagara meza n'amafaranga. Ngira aho uraho ukenyemo na bikeya ko tubona usa neza vraiment. Ego, kumure wogira ko rero nubu navuze ko muri Zeno mwidondora umuntu aramutse abariko baradukurikirana. Murakoze. Nitwa Kwizera Zeno, hanyuma nize iby'inyifato no gufasha abahungabanijwe n'ibiseserezamutima, aho bita les psychologues cliniciens. Hanyuma mu murimo wanje mfasha abo nyine mu kubaganiriza, ariko kandi nkongera nkakora n'ubundi buzi kugira ngo umuntu abeho, murabizi. Ariko ubu we turiko turaganira, turiko tuvugana ko bwishirahamwe novuga ni koperative Commission Soi Burundi, ariyo nsi ndiko nserukira uno munsi kugira ngo tuganire, mvuge ibisanzwe irangura imirimo yayo. Okay, mutaje numvise ngo ko biri kose ngo mwarakoze ibishoboka byose ngo mutorere zimwe mu ngorane ziri mu rwaruka, cyane cyane uruheza amashuri, murakiriye akazi. Muta mu bintu numvise mwakiriye ni ibintu bitangaje. Muvuga muti abantu bakunze kugira abantu bagwara baba mu bitaro, ati nubwo tutari abaganga, aho turafise serivisi tugomba gutanga. Ati ba bantu bibaruka bagira abana hariya mu miryango, ta hose dufise serivisi tuzobaha, co kimwe ku bagwara canke kwipfuza kurya two kurya twakanovera. Ibyo byose ngo murabitanga. Mute dusobanure neza ivyo bintu ivyo ari byo. Yego. Mvuge ngo iki, gutanga akazi nibyo niko novyita, kuko mu ntumbero dufise ubwa mbere harimo kukiha twebwe, kukiha, hanyuma no kugaha abandi. Iciyumviro cavuye hari mu 2015 gutyo na kane. Jewe nagize amahirwe ndaja mu rwaruka DISCO yariko irarondera kugira ngo bakore ikibazo, bazobe aba. Abarondere abashobora kurangura imigambi nzana kunguka, les entrepreneurs. Hanyuma ndakora ikibazo, ndagitora, twagikoreye kuri centre jeune. Hanyuma niho batwigisha ico ari icigwa bita ngo ni psycho humaine, aho bigisha umuntu kumenya gutora umugambi wiwe n'umuhamagaro wiwe kugira ngo awukore agoronokewe. Niho rero je bambaza bati: "Wipfuze kuzoba iki?" Ndavuga ko nshaka kuba umwigisha wa kaminuza. Indoto n'ubu ndacyayifise. Hanyuma barananyirukana bati: "Twe ntituriko twigisha abigisha ba kaminuza." Ati: "Turiko twigisha abazogira imigambi yabo, bazo entrepreneur." Bakavuga ati abagomba gukora amandazi, abagomba gukora utubutike, korora, kurima. Ndavuga nti: "None je nanje ko narimye mu mutwe ibyo nize, none ibyo nize nta kazi kavamwo, ntaco umuntu yashobora gukora?" Urumva tuba tumenyereye ko abapsychologue ikintu bakora ni ukugurura cabinet. Bakoze cabinet yo kwa Nibaruta, yo kwa nde. Yo kwa Zeno. None ni mpaka twese twugurura amacabinet? Nta kindi kintu twokora coshobora kuvyara akazi kandi kadutunga? Harimo n'ubwoba bwo kuduga ko twariko turaheza amashuri. Ico gihe nari mu mwaka wa gatatu wa kaminuza. Mwatinya gusubira ku gatumba. Twatinye gusubira ku gatumba kuko twabona ko turiko turagirwa. Abapsychologue, urumva utagiye kwigisha, utagiye kugira amacabinet, nta kandi kazi kari kahari. Hanyuma rero baca barambwira ati: "Genda uvyiyumvire." Mugabo ndarigumako. Ndarigumye ko bica bihurirana nuko muri ico gihe bariko barakritika, batora igisokoro yuko muri East African Community amabiro saa sita twese twugara, twirukanka kuja kurya, tuvuga ngo mbisa mbisa. Abadandaza ngo saa 11 baba bagiye gufata bisi, abandi bakora amasaha 24/24. Mu gihe abandi mu bunoze mu bihugu duhana imbibe muri Afurika y'ubuseruko ngo bakora amasaha 24/24. Ati rero mu Burundi niho honyine bajyanye, byose biba bijyana. Hanyuma jewe nanjye ico gihe naragira stage ahantu h'umupsychologue. Mu bantu nakira harimwo abana baza ubona yuko bafise ibimenyetso vyo guhungabana, uguhungabana gushobora kuba kwavuye ku mahohoterwa bagirirwa, matraumatisme kanaka. Bagirirwa n'abandi. Bagirirwa. Rero muri ico gihe niho wabona yuko umuvyeyi mwaje uti: "None yoba yahungabaniye?" Umuvyeyi ukabona ko adashobora kubona aho umwana yahungabaniye. Akabaza ati: "Hoba ari kw'ishuri?" Canke ati: "Hoba ari muhira?" Usanga umwana yisoba ko afise imyaka 12, ico twita énurèse. Uwo mwana yisoba ko afise imyaka Mugabo 12. Akongera akaba karabaye akagwara uko biri kose. Kaba karabaye akagwara, mugabo usanga ko yavukanye, ko ari yarabihevye. Hariho imyaka umwana asoba haryamye, hanyuma igahagarara, mugabo arakuze, aragiye, birasubiye biradutse. Ico ni kimwe gituma we urondera kumenya: none uwo mwana kubera iki vyagarutse? Ivyo nkabigumana mu mutwe. Ukabona umuvyeyi akavuga ati: "Jewe umwana ndamusezeye ararira gose." Ati: "Umwana iyo nje arangwa mu nda, akaca aduza itima, akanka kumvako." Bikumvikana yuko mu mwuga turazi yuko haba hariho ikitagenda neza kuri uwo mwana, aba agomba kukwerekana, ashobora kubivuga. Akavuga nti: "None abo bana bahungabanira hehe? None ko n'umunsi wako tubwira ko twokora amasaha 24/24, mbega abavyeyi bafise abana bazokora amasaha 24/24, abana bazobashira hehe? Mbega uno munsi abantu baturerera abana ni bande?" Ugiye kuraba uno munsi umupfasoni wanje arondeye umukozi, arondera umutoyi kandi azimbutse, abwira uwaruguru ati: "Ndonderera akana kataragajura, kakiri gato kandi kazimbutse." Ako kana ugaca usanga ni akana gafite imyaka 12, gafite imyaka 13, kahevye ishuri kubera kumbura nyina yapfuye, canke se na nyina babanye nabi, canke naho ubuzima bubi bafise. Aka gaca kaza rero bakanzaniye, je ndagategera kuri gare du Nord cyangwa umugore wanje tugategereye. Nta n'umwe akeneye kumenya uwo mwana igituma yaje iwawe. Ugaca umukoresha. Urumva ugaca usanga ni umwana aje kurera abandi bana nkawe, afite imyaka 12. Mu bisanzwe umwana afite imyaka 12 tuzi ko ari ku ishuri nk'abandi, byategerezwa. Ahubwo no mu mategeko birahanwa, umuntu adafite imyaka 18 ntuja kumukoresha. Niwo dufise. Ugaca umwakira, ugaca umufata nk'umukozi kuko niwe yizanye aje guca amafaranga. Uwo mwana rero tukaba tumutuma n'ibimurengeye. Abo bana baryama ubwa nyuma, bakavyuka ubwa mbere. N'abakozi bacu siko biri. Abanza kwegeranya ivyombo vyose, akabishira mu nzu, no kugara kuri portail niwe yugara. Niwe yugara ubwa nyuma. Agashobora kuryama. Hanyuma mu gatondo niwe ategerezwa kuvyuka ategura icyayi cy'abana, naho yari aryamye sasure ntagire n'umuntu ahabona. Uwo mwana rero afite imyaka 12 abayeho muri ubwo buzima. Iyo turiko tuguze n'umukate wo mu gatondo, ubu kubera ubuzima bwazimvye duharura. Duharura igitigiri c'abana dufise mu nzu, uwo ntitunamuharuramo. N'amata iyo dukamishije, uwo ntitumuharura, duharura abana dufise mu nzu. Uwo mwana nawe ni muri ca gihe, ahubwo nawe ibyo turiko turahereza abo bandi, nawe yari abikeneye. Ayo mata yari ayakeneye, ivyo byose turiko turabaha yari abikeneye. Uwo mwana rero ugaca usanga hari n'igihe habaho nawe atuntuye ku mutima. Nk'ubu ugasanga umwana atumuha ngo aherekeze abana, yasigaye arateka, agashaje gutora abana yihenze, agateba kuja kubatora, tukajya tumutuka: "Abana banje, iyi modoka ibagonga, uriko urasama nuko utazi." Nawe uriko umucuranguza gutyo. Nawe ubwiwe aracari n'umwana ahubwo. Ishure kubera igikomere, iyo shuri ariko araherekeza ku bandi bana yari ayikeneye, akajayo. Hanyuma kagiyeyo, urumva wa mwana ariko arashavura, ariko aratumura ya nzigo. Rero kwa kundi we utari kuramutahura, ariko nawe aca abika ka gatima, ba bana rero bagaca baza gukubitwa mu kwihora kwiwe. Ugasanga nk'uno munsi hariyo utuntu dukunda kubwira tutazi ko ari kosha. Umwana yakubwira ati: "Amahera uku kwezi urayambikira, no gukurikira urayambikira, uzoyampa hageze ko ntaha." Yagwiriye. Yagwiriye. Muri ayo mezi 2 agaca agwaza umuvyeyi. Agwaje umuvyeyi, agaca avuga ati: "Mabuja, urandabira twa dufaranga ndungikire mama, aragwaye." "We ngo urayabonye, ngo ndayakura hehe?" Ngo: "Mbega amafaranga yose ko ndayakura?" Ukibagira yuko nawe yakugize umubitsi wiwe, agaca ashavura. Uhejeje kumubwira uko, ugaca umubwira ngo: "Urumva rero," ngo "abo bana," ngo bahe amata, ngo bajyanike. Nawe ati: "Yego mabuja," ati: "Yego," agaca abikwemerera. Mbwa mu mutima aravyimbye. Aravyimbye, arashavuye. Hanyuma rero ba bana amata, urumva ko utamukamishirije, mbe ndakubaza, naho utamukamishirije, ubaza ko atamatanye? Uwo mwana? Yego. Benshi baba ujya bayana. Mu yayo utashize mu gitigiri cy'abo wakamishirije. Arayanomvye siri. None nyuma yo kwanga? Anwa kuri arya nyene. Tujye two kurya turyoshe wabikiye abana utamuhaye, nawe nyene araturyako. Abo bana rero muri ico gihe igice kigora ni ikihe? Urumva ko ashavuye ku mutima. Ijambo wamubwiye ryamubabaje. Ba bana rero bawe, umwana ajya kwihenda akagomba kumwoza, agatangura kugira amafyeta ntambi, aca mu mashuri amukubita. Uwaja guhindya akaka kuzirya agira ati: "Sakira cyangwa ureke," kubera wa mutima wiwe utuntuye. Uwo mwana ariko abigirirwa mu gihe adashobora kuvuga, aje kubikubwira ati: "Rega yantutse, rega yankubise." We rero ugaca ushika urushe ku mugoroba: "Yo ewe, ba bana bariye atego, bariye ya mata, bayanyoye atego, baruhutse neza?" Ati: "Baryamye." Ati: "Ego." Umuvyeyi agaca agarama muri ya ntebe ati: "Yo, ndarusheka yemwe, ndapfuye." Ati: "Kazima abana bamerewe neza." Rimwe, kabiri, gatatu, kane. Aho ngomba kuvuga iki? Ngomba kuvuga ku migenderanire iri hagati y'abakoresha n'abakozi, n'ingene abana ingaruka zibagarukako. Naho rero b'abana kuri kwa gukubitwa nakubwira na kwa kuribwa umutima, baheze bagaca bagaragaza ivyo bimenyetso. Nariko ndabona ndi muri ya stage, vyatuma niyumvira nti: "Mbega abana none bahungabaniye ni gute?" Umwana agera ku rugero rwo kwisobako. Kandi akuze. Kandi akuze, yari yarabihevye. Ni uguhungabana kwiwe rero kuvuye kuri vya bindi tutashoboye kumenya. Ku kuntu au fait yarezwe. Vyabayeho tutabona. Muga dushitse tukaza tuti: "Yariye atego, yariye, yaruhutse atego, baruhutse n'amahoro menshi." Naho rero hagera igihe nca ndiyumvira: none aba bana tureresha abandi, mu gihe mu gihugu hariko hasohoka abanyeshuri, RP ziriko zirasohora ntabariko barabangaje normale, ziriko zisohora abitwa ngo abigisha abarezi, bariko barabangaje humanité générale technique, ziriko zisohora uruhonjonjo rw'abakobwa bariko bahereza mw'ibarabara. Mbwa nta buzi buhari. Nta buzi buhari. None ni gute twoha agaciro aka kazi bakitwa abarezi b'ukuri, tukagaha abitwa ko bagashoboye, bafite n'imyaka? Kuko urumva uhejeje RP kwitegura kuja kurongorwa, kuja kurera abiwe. Uhejeje normale abe kwitegura kuja kurongorwa, kuja kurera abiwe. None ni gute uwo muntu yorera aba bandi, akabarera neza nk'umwuga, akanabihemberwa, kakaba akazi? Agaca aja kuba umuyaya kandi yarize. Aha yitwa umuyaya kubera iki? Yitwa umuyaya kubera niko twabise. Ukagira ngo none amafaranga y'uwahembwe muri banki n'amafaranga yahembwe uwo wita ngo ni umuyaya, jewe ntita umuyaya, nita umurezi, kuko umusubirizi w'umuvyeyi muri ico kiringo. Aya mafaranga arafise akamoto k'ubuyaya. Oya, amahera yose namwe. Amahera yose namwe. Ya. Naho rero muri iyo ntumbero twavuga tuti duha agaciro uwo mwuga, uko urya avuga ati: "Ndatonze muri banki, ngiye muri BGF na uniforme", aryohewe rwose, urabona baba bafise. Uyo nawe atonde iwawe avuga ati: "Ngiye ku kazi kwa naka, kandi mu by'ukuri ndakanezererewe, ngiye ku kazi", niko kitwa. Biratugora rero muri ico gihe. Nasimbiye kurumva ko muri ico gihe tugize formation, jewe naciye nza ndabwira bagenzi banjye twigana ntibakabidirira hiye. Je ndabona abantu bariko barakora projet, tuja hamwe muga muri Ico gihe mwebwe mwari kuri kaminuza? Ego, umwaka wa gatatu. Muri ya discours hariho philosophie bari bafise y'ikintu bita igege, imigambi yo kuziganya no kugura, imigwi yo kuziganya no kuguranana. Bashyira abajene hamwe n'imiburiburi 10, bakabwira ati: "Mutanguze amafaranga make mushobora kuronka, make ashoboka, mugabo ako kantu ko gushira hamwe mukagire." Bati: "Genda rero murondera abandi mwokorana." Canke ndondera abo twigana. Yumva ndababwira iyo Ariko mwe nta mahera mwari mufise? Oya, ntayo twari dufise, twari abanyeshuri nawe Bujumbura udapanze araziye, urabizi. Abashinwa benshi. Muri ico gihe rero nca mpitana abagenzi banje twigana. Rero hariho idiri, je ndabona umenga turashobora kogorora nka psychologue Canke tugatorera inyishu ikibazo gihari. Ikibazo gihari. Duca tuja hamwe, tugiye hamwe. Mugabo ico gihe nariko ndiga, hariho uwundi nawe mugenzanje, umudamu yitwa Diane ujya ariko aragenda, nawe yari asanzwe akora akazi k'ico twita babysitting. Yari yaragiye muri uwo mwuga wo kurera abana, akagenda akabasanga mu ma familles. Yari yahejeje économie, mwe akavuga ati: "Jene ndabona ko aha." Okay, entre-temps yari yaje économie muri kaminuza? Yego. Aheza kaminuza acagenda kurera abana? Kaminuza akajya kurera abana, kandi avuka i Bujumbura. None mutama, bo ivyo bintu je hano je ntariko ndabitahurira. Eske ku mishahara bica bigenda gute? Ntibashobora kubahemba twa tundi tw'ubusabusa tumenyere babandi barera abana? Ndaja kubivuga mu kazi. Yaravuga ati: "Jewe mvugana n'umuvyeyi, jewe sinzoja kubayo, nzoza ndabamurabire ku murango, hanyuma ku mugoroba ntahe, hanyuma umuvyeyi twumvikanye azompemba." Bakavuga ati: "Iki kintu ndagikeneyemwo, ikintu kizokora kigafasha imiryango myinshi." Uwo ntituzinanye, uwo ntitwari tuzinanye, duhuriye muri adisko. Adisko imuzi gutyo, nanjye nzi gutyo. Jewe yandungitse ngiye kurondera abajene cenda tuzoja hamwe. Ngenda arondeye aba psychologues. Mwe ndavuga nti muri ico kintu turiko turiyumvira, hazoba hakenewe n'abantu bazi ivy'imikino, hakaba hariho abantu uwajeje EPS mu arbitre. Uwo turaja hamwe, turakonstituwa uwo mugwi ugizwe n'abakobwa n'abagore, abakobwa bashika batandatu n'abagabo bane. Ico gihe ntitwari bwagire mariage. Hanyuma rero turicara, turagira amanama, turafata ingingo yuko tuzotanga amafaranga 5000 umwe umwe, umunyeshuri umwe twiga umwe. Tuvuga ko tuzotanga amafaranga 5000, tukayarondera kaza par césarienne. Bujumbura amafaranga 5000 atawe yaca. Tukagira amanama, tukayigo, turayatanga. Hanyuma hariko harahera amezi nk'atatu ane, niho baca bambaza ati: "None kazini ivyo bintu mushaka gukora iki?" Tuti: "Dushaka crèche." Crèche, ibintu vinyaruka gose. Crèche, bati: "Ushaka crèche?" Bati: "Sawa, genda ufate équipe yawe, mugende muzunguruke, mugire reconnaissance, murabe hirya no hino, murabe ibikoresho crèche ikeneye kugira ngo ihagarare." Erega tuca turagenda, nyahugira Imana. Tubanza dukorokera muri Carrefour guca hirya. Tugiye kubaza ikijuwe kimwe, dusanga ikizimbutse kigwa amafaranga atari munsi y'100,000, mu gihe 5000 kugira ngo tubironke Byabavunye. Ibirarane dufise mu ma cotisations, turiko turondera 100,000 vyo kugura amantuze. Ico kijuwe, kandi ugasanga uguze kimwe. Inkokora zica ziracika. Mu nyuma rero baravuga ati: "None mubona muzobigenza gute? Iyumvira ikindi kintu mwoherako gishobora kubafasha mukazoshika kuri iryo hangiro mufise." Ati: "Ico ntimugite mukandi, murabe ikindi mwokora." Duca turicara, turavuga tuti: "Rega nubwo turiko turabivuga, twarize psychologie, mugabo ubumenyi ntibukwiye mu by'abana, ntibukwiye. None twogira iki? Turakeneye ubumenyi." Duca dusaba ADESCO ati: "Rero turakeneye kwiga tunonosore umwana ingene akura guhera agisamwa mu mutwe." Mu mutwe, wumva tuvuze conception psychologique, no kuvuga umwana wipfuza, wasengeye, wasabye Imana, umwifuza, hanyuma ukamusama mu nda, akaja ahagaragara kuva kuri zéro âge kuduga kugenda. Baca bavuga ati: "Genda murondere rero ahantu ingene none muzovyiga hehe? Ngaha mu Burundi birahari?" Tuti: "Nta bihari." Tuti: "Genda murondere." Tuca tuja kuri internet, tuca turabona umuntu yitwa Nadine Kiyoni, ni umu Congolaise mugabo ari mu Bubirigi, asanzwe abikora. Yari afise ikintu cyitwa comme chez soi RDC muri Congo. Turaraba, turabona ko finalement ni bimwe dushaka. Hanyuma tuca turabwira Disco uti: "Twabonye umuntu abikora kandi ama formation ayagiriye." Ariko mwari mwabanye kuvugana? Na Nadine. Yego, twaragiye contact, turavugana kunutse kuri internet, turagira hane. Hanyuma rero niho havuye n'ico comme chez soi. Urumva ko hariho comme chez soi RDC. Twaciye tuga tuti atubere une marraine. Okay, donc hacamo gukorana. Tuvyare mu mwuga gutyo. Aca tubwira ati: "Rero kugira ngo mwige murariha." Aca dusaba amadolari, umenga nyamara 600, $600. Adusaba $600. Nakubwiye ko 5000 byaboneka inama zikoranye. Turagira turabwira Disco ati: "Mudufashe ko mwatwemereye ko mutwakompanya kujya mugira muhereze, mugira mufashe bajya bibitumbura n'iki, dufashe natwe." Cyora twemera, cyatubwira ati: "Icyo tubasaba rero," ati: "tubasaba yuko murondera salle aho muzokwigira, murondere connexion internet, kuko muzokwiga hariya." Yatwigisha ari mu Bubirigi, nshuti yanjye. Tukaba tugatangura kurondera aho tuzokwigira, mbega ibikoresho tuzokoresha ntuzi, urumva rero televiziyo. Usanga n'udutelefone mwari mufise ari twa fake. Dukoresha, urumva dutegerezwa kuja hamwe. Tuvuze ngo tuje ahatandukanye, yaba mega tuyasabikanya gute? Tuvuga gukotiza rero amafaranga y'amamega, turiyumvira iyo tuzoja, turageranya umuntu aba ahagutse yitwa ko ahagutse. Okay, ca turatangura kwiga. Adisco ice turihira za $600. Twebwe natwe duca turiha ivyo byose nuko twava ku ishuri, université, ajya amasaha yo gutaha, tugaca tuja muri ya formation, tuca twiga amezi 6. Nuko ko $600 yadusavye yaratugabanije, kuko yari izimvye cyane, kuko amezi 6 ni menshi. Tuca turiga, twiga amezi 6, araduha certificat. Adisco rero kiratwicara, kiradusunga: "Reka tumvirize rero bashe. Amafaranga turayatanze, murabibonye. Mwatwemereye ko mugiye kugira umugambi. Genda mwicare mutwereke ico mutegerezwa gukora." Ikintu aya ntapfa ubusa. Cyatuma ngo twandike projet. Twanditse projet, twandika projet, urumva ya crèche, urabyumva. Baca duhamagarira abantu ama microfinance, barahamagara za CCM, za Katane, baratuhamagara, baratubaza ibibazo nk'abantu z'imwanya amafaranga. Abandi barabumviriza, bakavuga ati: "Ego, muzokunguka ngahe? Muzodandaza ibiki?" Hanyuma natwe ruca tuca kuvuga yuko tuzokwigisha, hanyuma barera abana. Bati: "None ibyo biciye angahe? Banki muzoyishura gute?" Bati: "Tembereza ntitugura." Ico turakinjura, turagenda, tugenda tubabaye. Muga turavuga ati kameme ya Disco yagize neza, yaduhaye agaciro. Urumva ko ni ikintu cya mbere turiko turiyumvira ko twokora du domaine social tugomba kubyaza impuzu akazi. Washaka iyo yari nka invasion mu gihugu, ntivyari bizwi neza ico vyomara. Yego, niho rero batubwira ati: "Ntaco, ntimwihebure, mugabo genda mushinge ikintu kanaka kigaragaza yuko muri ku kivi." Turiyumvira ni igihe hariko hariho philosophie y'ibintu vy'amakoperative, leta ivuga ati amakoperative. Tuvuga tuti: "Reka tugere muri ko leta iriko ivuga ko ishaka ko tugira amakoperative, tugira amakoperative, kumbure leta izodufasha." Tugira iyo spéculation, tuja muri API, turandikisha ya koperative. Mugabo rero tugiye kuyandikisha, urumva ko abandi bavuga ati: "Tuzohingura umwavu, tuzogira iki." Twebwe ati: "Muko mugurisha abantu." Kuko ico gihe twaciye dusanga ica crèche twasanze kidakunda muri uwo mwanya. Tuca tuvuga tuti: "Reka tugire centre de formation, ikigo kizokwigisha aba bakobwa." Rero turiko tuvuga yuko bafise ubumenyi budahagije, n'uwize natwe twarinze kwiga. None uwize RP, uwize normale, uwize gukoresha inuzi isupanu n'iki, yize umwuga akeneye no kurera umwana. Ko twize, reka tugire rero tuzobigisha, hanyuma duhejeje kubigisha tuzobatange bakore, baje ku kazi. Okay, adisika ati: "Yego." Tuca turagenda muri API, turiyandikisha, turaronka NIF, turaronka registre de commerce. Aho hari mu 2018 mu kwa mbere. Twiyandikishije turaja ngaho, urumva icaca gitangura kwari kurondera abo tuzokwigisha, ingene tubaronka. Hacajamwo rero ya mantuze ama publicité, kuja kumenyekanisha ivyo bintu. Tuje kugira enregistrement muri API, hanyuma muri ADESCO tuje kuca ati rero nimuce ku kivi abo mwigisha. Aha iki ndakivuga kubera iki? Biri mu ntambwe twageze, kuko turiko turiyumvira abo tuzokwigisha. ADESCO yaciye idufasha ubwa mbere, iraduha équipement, iraduha imashini, iraduha intebe, iratwapuya, turatangura, turademara. Twaciye dutangura rero twugura iyi biro kugira turonke aho twigishiriza ba bantu. Mugani ndabwire ko umwaka wa 2018 nka wose wagiye uko. Muti kubera iki? Ubwa mbere turiko turarondera abo twigisha, twavuga tuti rero ubu amafaranga tuzobasaba naya, umushahara tuzobasabira n'uyu. Tugiye ubwa mbere, ba bakobwa twabwira, twari twumvira abahejeje secondaire, turiko tuzoje kurondera abo twigisha. Aba mbere twigishije twarabagaburiye, nta n'amafaranga twabasabye. Mugabo bamwe muri bo bagiye badututse batariko muragayana. Kubera iki rero? Mushobora gufata abantu bize, twaje amashure, mukamuga ngo tugire abahejeje, umunsi ugira kabiri ntibagarutse. Aho sindiko ndabesha, bagarutse. Ivyo biraduca inkokora. Hanyuma turigisha bakeyi turonse, hanyuma tubwiye abamama, urumva nibo twari dufise bazobaduhereza b'abakobwa, mugira mutuzanire abize nibo bagira bazokora mu ngo zanyu. Bamwe ati abagabo batuvanga ku batize, mugira mutuzanire. Ati ahubwo abo bazoca dutwara abagabo. Abasirimu, abebe, mugira mutuzanire badutwara abagabo. Biratugora rwose. Ndaja kuri televiziyo ndabivuga, turajyana n'abandi, tugiye kuri École française, utanze agafreya ngo agaca aduza ibiyo, aka kantu ntakakire. Tugiye kuri Indépendante, uko ati mushaka iki? Ngo abateka mutwe bagwiriye, ngo uramubwira ngo agaca twenga. Ni ukuri turakora umwaka wose urahera. Mugabo Imana ishimwe, umwaka wa 2019 utanguye, ba bandi bagiye ku kazi barabikora neza, by'ukuri barabikora neza. Ba bandi batangura kubwirana, uwufise umukozi, uwundi aje kumuramutsa akabona umukozi nyene agicisha bugufi, ngena asa neza, ati none uwo numva, ati ni umukozi atoya, ati ni inshuti, agaca amubwira atumva ati ni umwuga ankorera. Kuko ubwa mbere intambamyi twageze yari iy'umushahara. Twumva tuti tubasaba 120, bahembwe nk'abize. Ati umukozi wo mu nzu mbere ndamuhemba 120, bamembwa ngahe? Ico bakagikubita ubuhiri. Turakoroka kuva ku 120 kugeza kuri 80. Tuti nawe dufate yuko uyu muntu anganya umushahara n'uwizero, rero twabajana kuri 50, ka gaciro turiko turarondera kuba azosirimuka gute, azokoresha umushatsi gute, azoduga iwabo asa n'abantu gute? Tuhagarara ku 80. Tuti ubu rero reka dukore basi nk'abakorerabushake, uwuzokwemera kuyatanga azoronka umukozi, utazokwemera kugira nta kundi biri bugende. Duhagarara kuri ayo. 2019 turatanga abakobwa bashika batandatu. 2020, ubu rero ni ukuvuga tugeze ku bakobwa baba 105. Wow, félicitations mon frère. Amafoto twaragize ntuze jubilé y'imyaka 5 kuri Pacific Hotel, ni inkumi zisa neza cyane. Harimo n'abashika bangahe nibaza batanu bamaze kuja kugira mariage. Mugabo none ugiye kugira mariage murabandanya mukorana? Uwemeye araza tukabana dukorana, mugabo kiba kigoye nuko gukora ararayo arico gica kigora. Oh, ico ntigishoboka. Ico kidashoboka. None mugabo rero unkundire mbaze kino kintu. Numvise ivyo mwagiye muratubwira n'abakobwa, abahungu mwe mwatoreye ikibazo abakobwa bonyene? Urumva muri 2019 turiko turanezerwa ko abakobwa twabaronse, kuko urumva ugiye gukora akabona kameze neza, yavuma areka kuvuga icyo akora, mwe akabwira uwo bashikirana, akababwira ati uraza mugabo, uraza ndakwereke. Jewe ntubone ngene neza ateye ubwoba. Yego, ndakora, muga ntuzobivuge hajya mu kibano, ndakora. Mu nyuma duca tubigisha kububahura, kuko urumva uwudashimye kubivuga nabi wabo ntababwira icyo akora. 2019 rero abo bigeme baravuga ati none gabaje, nubwo muri ko muraduha aka kazi, aribo basaza bacu nabo bari muhira baje amashuri, none ubu vyogenda gute? Niho rero twaca tubona no mu bakobwa twigisha hari abo usanga bafise ubwiza abantu benshi badakunda, mvuge gutyo. Bafise ubwiza? Eh, abenshi badakunda. Ah, bafise ubwiza bwinshi buderanja. Ah, ah. Urumva abakiriya uje kurondera umukozi aridoraguza, aravuga ati umupantekoti niwe nshaka, ati nshaka uva mu ntara iyi n'ubwoko, turabubaza. Yego. Kuko urumva nimba by'ukuri ibikomere turazi ko bihari inyakubwira, abantu twarakomeretse muri kahise, ku buryo umuntu yakira uwo yumva ko ari mu mutima iwe. Rero kugira ngo uwo mukozi ntajye gucurangutswa azira icyo atahisemo, uvuga uti: "Je nkeneye uwumeze gutya." Uti: "Ni byiza ko ariwe tugwa tutamufise," tukava tuti: "Ntawe dufise." Muri abo bakobwa rero hari abo twigisha, ugasanga abaje kubarondera babakunze, kuko bashaka akazi. Bafatira ku bwiza canke bya bindi by'amashuri vy'intuze. Kwa kundi ngo ni mwiza cyane ntwara umugabo. Oya, canke akaba afise bukeyi. Ah, chaka, ah, okay. Akaba ashaka nk'umusirimu. Ugasanga umusirimu ntarabushikira, ubu agaca abura abo. Ugasanga hariho nka batatu, kuko twebwe mu byo dukora ntidushaka ko twigisha abandi hariya bakiri mu ibarabara. Tubanza tugasohora aba mbere bakaja ku kazi, tuba twigisha bikurikira. Rero abo duca dusanga hariho uwundi mugwi ukeneye ubufasha, abantu bagwaye n'abageze mu zabukuru. Twese turagwaza, urabizi. Uko abana tubaburira umwanya, niko n'uwurwaye tumuburira umwanya. Ugasanga umuntu turiko tumurondera, umuntu wo ku musozi azoza kumuraba mu gihe tutahari, yaba uwurwaye canke yaba umusaza. Mu gihe yarakeneye umuntu. Donc amuba hafi. Amuba hafi kandi amuraba nk'uwumukunze. Duca dusanga abo ba bahungu bariko baravuga ko tworonderera n'abishoboka. Ico kintu tugishizemwo vyoba vyiza, kuko mu byo twiga vy'intuze vy'inyifato n'iki, ubufasha ndemesho nabwo burafasha mu gukiza umuntu. Kuba hafi tushiramo ico gisata co kuraba abagwayi no gufasha abageze mu zabukuru. N'abakobwa rero bafise ubwiza benshi batakunze, kuko urwaye wakeneye umutahura n'umufasha kwakira uwo musonga, akeneye ubwiza, sinzo bakeneye. Ca dufata rero babigeme, tubigisha ibyo kurwaza no gufasha abageze mu zabukuru. Nabo nyene kandi mwabakocinga nk'abize ivyo vy'intuze nyene vy'inyifato? Yego, urumva twaca tubarondera bize mu buryo bubiri: bigishijwe n'abize iby'inyifato, bigishwa n'abantu bo muri MSF bigisha ibyo kurwaza, bababereka mbega umurwayi iki, mbega ari kwa muganga, mbega ari muhira, mbega apfutse ingwara iyi, mbega yogaburirwa iki nimba ari urwaye diabète. Ibintu baciye bigishwa no muri MSF n'uwundi mwigisha yigisha kaminuza, niwe twaciye turondera acaza kutwigishiriza iyo équipe. Bivuze ko uyu muntu mwebwe aba yize iwanyu akajya gukora ivyo, afise expérience yo kurwaza umuntu. Yego, barize. Ico gihe babigishiriza, twaragiye baragenda ntuze baragira ama observation kwa muganga, akabwira ati: "Agatanda k'urwaye naka, ibyo bakoresha ni ibi, thermomètre bayikoresha gutya." Ubundi ati: "Umuntu iyo agwaye atukana umufasha gutya, iyo afise umusonga umufasha gutya." Ni ukuvuga abo baca basohoka ari équipe ya mbere y'abagwaza, abahungu n'abakobwa. Ndiko ndavuga n'ubu hariho bari mu ngo z'abantu. Ariyo bari. Babagwariza muhira canke kwa muganga? Ni ukuvuga nk'uvuga uti cyangwa se umuntu ageze mu zabukuru, ashaje cyangwa arwaye indwara imara igihe kirekire, icyo twita maladie, turamuguhereza ukamutwara, akaba umwana wo mu nzu, akamufasha, akaba uwo mu nzu nyine, bakabana mu kiringo mutahari. Abo barakora bakoze. Urumva 2020, 2021 niho rero abantu baza kurondera abakozi, cyane cyane abatwara abigeme, abikorera bashika mu 150. Ugafata none ko muduha abakobwa baciye ubwenge, abakobwa bari responsable, bitaho ibintu, none nta bahungu nabo boshobora boteka, ko nabo tuba tubakeneye kugira ngo Abo mu rundi rurimi n'umuzi tuza kwitona baboyi. Bon, urumva tuvuze ngo baboyi, reka turiko turondera umuntu, turiko turondera kubatandukanya na bariya twita abayaye na bariya twita ababoyi. Uyu dushaka ko baba professionnel kandi bakabinezerererwa, kuko umwese umuyaya yumva atatandukaniye na wa wundi wa hariya. Wa wundi bafata ko atize. Yego, kandi burya dufata ko atize mu kutamenya, ibyo tumufata nabi mu kutamenya ko mu nzu nta kintu gifite agaciro na kimwe gusumba umwana. Rero kujya mu nzu kutamugaburira neza, kutamufata nk'umwana, ujubuye, kuko inkurikizi yo ivyo yokorera umwana wawe utahari, inkurikizi zoba nyinshi gusumba ivyo bari gukora kugira ngo umufate neza. Aba rero tubigisha yuko ubwa mbere kurera si akazi, ni umuhamagaro. C'est vocation. Wumva udahamagariwe gukora ico kintu, vamo. Okay, kano kanya turi kumwe n'umwe mu bahejeje guhabwa impamyabushobozi ya zirya nyigisho. Mon frère, tukuramutse cyane kandi tugusaba ucubwira ko bidondora. N'amahoro neza. Ku mazina ni Christophe Nshimirimana. Nkaba ndi muri umwe azize guhabwa izo mpamyabushobozi mu mwuga wo gukinjika. Twarashimye cyane ingene twashoboye kwiga uno mwuga, kuko ubu biragoye muri kazoza. Ubu udahisemo umwuga ushobora kwiga muri kazoza, biragoye cyane rwose. Ego, wewe uje muri ibi warabanje guheza amashure, sinzi ko wagize ayisumbuye cyangwa ya kaminuza, mugabo kugira wiyumviye gushira hasi diplôme uze kwiga guteka, mu gihe usanzwe ivyo tubimenyereye ku bo twita ababoyi, abayaya, mon frère, iyo motivation yavuye hehe? Ego, murakoze cyane. Ndafise amashuri 13. Burya ntabwo nize kaminuza. Ego, narahisemo umwuga wo mu gikoni. Nibaze kugeza ubu intambwe maze gutera, ntabwo ndi umuboyi, ahubwo noshimira Imana ahingeze aho. Okay, ibintu none muravyize guteka. Uyu munsi mbonye ku bariko baradukurikira babonye neza ibivugwa mwatetse ukuntu ni buffet vraiment nyayo gose. Indoto rero no kugira bije wiga umenye guteka, uzuteke muhira, uzuteke hehe? Ego, murakoze cyane. Kuvyiga, ushobora kuronka amafaranga ugakora by'iwawe. Mu gihe nawe utaronse vyawe, urashobora kuba urakorera abandi. Ego. Okay, we kuba warize ariko munyuma ukagaruka kwiga guteka, motivation woha urundi rwaruka ushobora kwibwira ati: "Je narize, ndabona je sinoja gukora bijya n'ivy'abatize", niki wobwira abo bantu? Ego, ico nobwira abandi ni uko bokura ubunebwe, bakitaho umwuga. Si n'umwuga wo mu gikoni gusa, urashobora kwiga uwundi mwuga kugira ngo ejo canke hirya y'ejo ukaronka ubuzima. Okay, ndagushimire. Genda urondere ubu ikindi kintu wokora, kuko hamwe wobikora nk'urondera amafaranga vyohava bikugora, hari ibyo utokwihanganira ngo ukore. Hanyuma rero babidusabye kenshi abo bantu bavuga ati: "Tuha abahungu", niho twiyumvira tuti: "None abahungu?" Bwa mbere twarabatinye, ko twavuga tuti: "Benshi abo bahungu nitwabakira bakagenda mu ngo z'abandi bagatera inda abakobwa, nibonona ko mu micro-ondes azimvye, ibikoresho bikoreshwa n'aba bakire." Kuri ubu umuntu ahemba 80,000, ubwo umukozi wo mu nzu si umuntu asanzwe. Harimo abakozi bo muri ambasade, hariho abo mu ONG, hariho abo nibo dufise abakiriya bacu. Ibintu akoresha mu nzu kandi biba bizimvye. Tuti: "Nibabiturira, nibavyonona, tuzobigenza gute? Tuzobiriha?" Nibwo bwoba twagumana. Baradutimbisha, avuga ati: "Murabigisha, mubahe ubumenyi bukwiye, abimenye uwuje aba azi yuko ari responsable ko imyaka barayikwije, n'uwuzovyonona amenye yuko nawe nyene bazobimuhanira." Bazobimuhanira, kuko ni nkuko muri banki wogira manque ukagira ngo uzoyirihirwa nande, uzoyirihira. Rero turafata iyo ngingo, tuca tuja hamwe n'ishirahamwe, bon, centre d'enseignement des métiers, ishuri ryigisha ivy'imyuga yitwa Nderabakura. Tuca tuja hamwe, turaganira, turavuga ati: "Mbega none two musanzwe mubigisha twobigenza gute kugira ngo tubigishe, tubahe inyigisho zikwiriye z'akanovera? Mbega inyigisho z'akanovera zomara ikiringo kingana iki?" Niyo twaca tuvugana, tuvuga ati: "Tubigisha amezi 3." Bakagira ibyo twovuga théorie, hanyuma bakagira pratique, bakagera mu isoko bagasoma, bavuga ati: "Turakora keke." Keke bakagenda bakayisoma, bakababwira ubwa mbere, bakabigisha ibiyigize, ingene bikora, bavuga ati: "Bikorere ibi." Ni ukuvuga bagenda bafite ubumenyi bukwiriye mu byo guteka. Icyo gituma n'ubu n'abari mu bikoni tuti: "Umunsi wa nyuma ntimushobora gusohoka mugenda mutazi kugira buffet." Okay, reka kumbure ngira ngo n'abariko baradukurikira turaza gufata akanya gato tubibereke, n'ikindi tuze kuvugisha kumbure bamwe muri abo bantu badusangize. Mugabo monsieur Zeno, nashaka gato ugende tubwiye kino kintu: kuri uno munsi mugeze ku bantu bangana iki mumaze guforoma kandi bamaze kuja mu buzi? Ni ukuvuga uno munsi abo dufise bize byo guteka ni uwo mugwi wa mbere w'abantu 12. Harimo abakobwa bane, batanu, harimo n'abafasoni wanashaka babiri, abafasoni batanu, hanyuma n'abo bantu b'igitsina gabo indwi bari ngaha. Hanyuma abakobwa dufise nabo bari kuri terrain, nakubwiye ko dufise ababa 150 n'ubu ku wa mbere. Tuzotangura équipe nshasha iza kwiga. Hanyuma abagwaza nabo, kubera abo twigishije harimo bahejeje impuzu kaminuza, nabo nyene abo baragiye bararonsa ubuzi. Ubu dusigaranye abashika 9 bari ngaho, duheze tukikora ko kurumva ntibagwaza igihe cose. Umuntu aje akavuga ati: "Icenda keneye uwungwariza umuntu", arahaza agatelefona cyangwa agashika ngaha, tugaheza tukora ko wa muntu ahari, ari disponible, kurumva ntibagwaza igihe cose. Abo rero ubu rero turafise batandatu bari mu ngo bagwaje abantu, abakobwa n'abahungu, bagwaje abamama n'abatama n'abatamakazi. Mbwe n'uwumukeneye ashobora kurondera uwo mugwariza kuko uzi ku bitaro, nabo nyine turabatanga, urumva barahari. Ego, mbo ngira kuba ariko baradukurikira. Inyuma yaho rero twaratanze akazi koperative, ni ukuvuga hariho abantu batatu bahimba. Nabonye biro nini, reka ko murengera ngo nawe baradukurikira, nawe turaheza kwibereka uko bimeze. Koperative, urumva twaratanze akazi kuri twebwe, je nakoze bana ndakaronka ahandi, mugabo muri ba nyene twatangurana wa mugambi harimo batatu bayikoramwo. Urumva ari barihira inzu, ari barihira déplacement, ata n'umugambi wo kuja kurondera akazi ahandi bafise. Hanyuma urumva hariho abakobwa twahaye akazi, urabona abahungu bashika bangahe urumva kuko biri kose indoto turayifise, mugabo twifuza ko igisagara cyose cogira abakozi baciye Canke nawe Bari professionnel. Canke nawe ufise uwiwe mu nzu avuga ati: "Cyangwa ufise nk'umwizigirwa, mugabo ubu afise ndashaka ko yobwongerako", nabo turabakira, tugaheza tukabigisha, akaza. Ah, mukaba ahubwo ubumenyi barangije baca bagenda. Agaca agenda akabandanya akora iwawe, ukaza ukamurihira bwa bumenyi ushaka akaburonkana, bwa bwizigirwa akabugumana, mugabo bumenyi akagira akaburonka. Urumva tubigisha gutahura umwana kuva kuri zéro âge gushika agiye ku ishuri, imyaka 7. Okay, Zeno, uko ndavyumva, kuri abantu bavuga yuko kumuri bashobora kuba bakeneye aba professionnel mu vy'uguteka, hariho nk'indongozi z'igihugu benshi n'abantu baba bakeneye kubungabunga amagara yabo, donc gufungura neza. Hariho abantu bitwa ngo abagwiza tunga, aba commerce bakomakomeye, hariho aba ba ambassadeur, hariho amahoteli. Mutabo bose mubafitiye abakozi babo. Hariho rero icyo nagomba gushyiramo, nagomba kuvuga ko tubafise, mugabo haracyari hagahatse. Turakeneye ahantu bashobora kugira pratique nziza. Nk'umuntu afise nk'ihoteli ariko aranyumva, ufata ikintu ushobora gutanga stage professionnel y'abo bantu, n'ubu nyene yoca ambwira ati: "Banzanire bose", kugira ngo ubwo bumenyi baronse babushimangire rwose, bikunde n'uwo mu ambasaderi wa Murongo baje gukinjika abe abyakira anezerewe. Ibyo tubintu byiza bikaduhimbara cyane. Urugero bariko ntirubadushimisha rwose nk'uko tubyifuza, twifuza ko bakongera ko kandi. Yego, Zeno, mu kurangiza genda uduhaye adresse vy'ukuri. None umuntu abakeneye yumva yipfuza izi serivisi mutanga, yobakura hehe? Ni ukuvuga dukorera kuri Avenue de la France, kitiriwe ambasade y'Ubufaransa, ni iruhande nyine ya ambasade y'Ubufaransa, habangabanganywe na centre communautaire, ni ukuvuga ni en face, aho bita muri galerie Iteka, biro nimero A7. Nimero A7. Hanyuma nimero za telefone nazo nibaze ko muraca kuzibereka nimwa. Turaza kuzibashiriramwo, twizere ko abariko baradukurikira muraza kuzibona no muri description y'ikiganiro canke même commentaire ya mbere. Nizeye ko nta numwe aza kuzibura. Zeno, reka dukurikire ko muri ibindi navyo mu bitwereke abantu baba.